Сія сьӧрна Россияись каррезын да ыджытжык посаддэзын чулӧтчасӧ быдкодь мероприятиеэз «Подари мне жизнь» нима акциялӧн рамкаэз пытшкын. Мыйӧн йитӧм эта акцияыс, видзӧтӧ одзлань. «Подари мне жизнь» нима акциялӧн мог — казьмӧтны аборттэз йылісь кыдз ыджыт общественнӧй шог йылісь. И ӧння современнӧй кадӧ аборттэз тӧждӧтӧны веськӧтіссезӧс инькапӧлӧслӧн организмлӧ вайӧтӧм вредӧн да орӧм оланнэзӧн. Пермскӧй край Приволжскӧй федеральнӧй округын аборттэз керӧм сьӧрті мӧдік места вылын. Если обратиться тоже опять к статистике, вот Коми-Пермяцкого округа, то здесь имеется, конечно, хорошая тенденция снижения абортов среди подростков возраста, если взять возраст от 15 до 19 лет. В 2009 году, по данным методического отдела окружной больницы, было 203 аборта в возрасте, ну, будем говорить, девушек в возрасте от 15 до 19 лет. Но возраст с 15-17 лет, в этом возрасте было сделано 45 абортов. Цифра удручающая. Но если уже взять 2013 год, здесь идет снижение, это колоссальное. Вот тоже, если взять эти же возраста, то количество абортов в 2013 году среди подростков было только 55, и 11 абортов было в возрасте от 15 до 17 лет. Разъяснительнӧй могӧн паськыт удж том отир коласын чулӧтӧны медицинскӧй профилактикалӧн Коми-Пермяцкӧй центрись уджаліссез. Нія сёрнитӧны челядькӧт, чулӧтӧны ны коласын анкетирование, а сэсся керӧны выводдэз. Что такое аборт? Большинство об этом знает. Это ответили, что почти 90%. Но что такое контрацепция, то есть это предохранение от нежелательной беременности, знает всего 50%. А возраст детей, который принимал участие в анкетировании, это возраст в основном был 16, 17, 18 лет. Веськӧтіссез содтӧны, мый не дзир нія да велӧтіссез должнӧсь лэбтыны челядькӧт сёрнитӧм понда этӧ темасӧ. Медодз эта йылісь ныкӧт должнӧсь баитны ай-маммез. Но унажык случайезын эта темаыс семьяын пӧдана. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.